Hello viewers, ami khan aji ekta video khata banai dibo. Sati tu hoile jokhom pai kena ek mahina nishina hoi jaise. Sai thakibi viewers khan, taila thin tu kinika thakise. Age te chenda ase, eman dangor chenda kuri kena thakise. Etu hardi bhanga jaga te para mangso tu chenda kuri kena thakise. Hoile bi ami khan thulai, thulai, thulai kena ami khan dressing kuri kena last te bhal hoi jabo. Etu karne last te second last step tu etu hoi jaise. Chenda olop chutu hoi jaise. Aro third te tu hoile ami khan sai thakibo, aro bi chenda tu ek alag hoi jabo sabi. Viewers khan, aro tai tu hoile, tai la history tu huni saise koile, tai mon tu ekta ase, tai la baba morise, aro tai la bhai bhoni khan tai khan no jon ase. Etu tai, etu opor te tai la ama ase, aro etu family te tai dangor howa karne, tai he family problem sob tu loi kene, etu family tu pali thaki ase koi ase. Tu eman dukh te aro enika jokhom pa tu hoile, ami khan bhabi saise koile kiman bi mon dukh ase ho. Ami khan prarthana te madad kuri thakibi, jaldi berai kene, jaldi bhal hoi kene, tai la bhai bhoni khan aro tai la ama ke sabole paribole dibo nimite apni khan prarthana madad kuri thakibi. Ek din tu tai la thin etu para berai jai kena hajira kuri kena tai la family palibole dibo, tai la family bhal hobole dibo, tai la bhoni bhai khan aro etu tai la ama sabole paribo bole dibo. Etu karne ami khan sob tu prarthana te tai ke madad kuri thakise koile ami khan bi blessing pabo aro tai khan la family te bi blessing dangor hobo koi kena etu bi etu family members khan logot request kuri janai di ase. Etia tu sabi thulai, thulai, thulai kena chenda alag alag hoi jai ase. Chenda olop chutu hoi jai ase etia tu. Aro ami khan sai thakibo last te tai laga ghao tu hoile ami khan Betadine lagai kena thulai thaka karne etu bhal hoi jabo aro chenda tu chutu hoi jabo aro sabi ami khan kinika hobo etia sai jabo. Aro narukhi kene ami la YouTube channel te welcome back kuri ase. Viewers khan, ami khan aji tu khobor bia te para bhal ekta ani di ase. Ki tu bia ase koile, tai tu ami nishina hi mistri life ase. Ami YouTube channel te bi moi mistri kam kura bi di thake. Ami nishina tai bi mistri life ase. Tu kam kuri thaki kene tai ghor te wapas aha time te sati khan para bike te uthai kene aha time te tai girai kene etu accident hoi kene tai la hardi tu bhangi jaise, tai la thin tu banai dise. Etia tu tai hilibole para ekta hoi ja karne etu Isor lo bi thanks koi ase. Aro kiman jon para ami laga video sai thake, apni khan prarthana madad kura karne Isor para he madad kuri kena aji tu hoile tai thin bhal hoi jai thaka etu dikhi kena Isor ke thanks di ase aro apni khan logot bi thanks di ase. Hodai enika support kuri thakibi. Aji tai para he kinika hoi kena log paise. Aji tak tu hoile tai la thin tu kinika jai ase etu tai para aro khata para ami khan logot koi dibo. Etu karne tai ke time di ase. Din apni log kura karne. My God. Ami tu actually kam jaga te jai kena etu sati khan log paise. To kam khatam hoi kena ketia ghor ghurabo koa time te tai khan bike para ene drop kura baji kuribo koi kena koa time te rasta te ahi kena tai khan uthai kena ahi thaka time te luck bia hoi kena accident tu hoi jaise. Accident hoi kena etia hospital jai kena kiba kura time te hospital para tu naparibo ena kura time te jabo laga ena olop problem thakise, financial problem khan ki ki khan thaka time te luck bhal hoi kena etia ami para tu uncle ena mate tai tu etu lo tai log kuri kena ami olop khushi paise. Etu tai log kura pichete ami khushi pai kena tai lo te ami trust thakia opor te tate blessing ekta pa nishina. Thing hardi bhanga te hospital para napari kena 2-3 lakhs dhuri kena apni khan alag jaga te jai kena kam kuribi, banai lobi, yate para tu naparibo ena koa time te tai ahi kena dawai khan ki ki khan ami lo te banai dise. Ek mohina opor, ek mohina opor hua time te tu etia tu ami la thing tu hila hili kuribole pari jaise etu. Etu karne ami bishi khushi pai kena tai ke bi etu Isor para tai ke aro double blessing dibi koina etu la kuri di ase. Bhangna etu tu date April date 9 te, 8 te bhangise, Aro 9 te tai ahi kena banai dise. To etu piche te May moina ase, May date 26 te tu etia tu hela heli pura free kuribole para nimite bishi khushi pai ase aro Isor ke thanks di ase aro tai lo bi bishi thanks di ase. Ami khan napara laga yate ki ki khan thun ase kiba bi kobo bi napare, hoile bi alag jaga te ami khan dukh kuri bisari jabole bi eku kam bi nai. Ami hisab te, ami la thing bhal hisab te yate ami khan etu ami khan area te bi bhal ena thaka hisab te Isor ke blessing, Isor para tai ke blessing dia opor te ami khan para bi trust kuri kena tai lo te bisari jai kena etu kam tu kuri loise koile sab manu nimite bhal hobo koina yate para khatam kuri. Thank you, bishi khushi paise. Isor para madad kura etu khan dikhi kena bishi khushi paise. Next video te ami khan apni berai thakia etu ami khan la viewers para sabole etu tai khan rukhi thakibo, etu karne Isor ke hi prarthana kuri thakibi. Viewers khan bishi khushi pai ase, kiman jun para sai ase, marom para tai nimite bi prarthana kuri thakibi. Next video te tu hoile ami khan la suku osor te tai berai kena dikhibo. Etu karne prarthana kuri thakibi, madad kuri thakibi. Ami khan sob manu milai kena prarthana kura opor te Isor para hi blessing aro Isor para hi cure kuri dibo aro bhal kuri dibo koi kena. Aji la video yate last kuribo aro next video te log kuribo. Bye bye.